Święto obchodzone corocznie 11 listopada dla upamiętnienia odzyskania przez Polskę niepodległości po 123 latach zaborów zostało ustanowione 23 kwietnia 1937 roku. Wybór tej daty wiąże się z zakończeniem I wojny światowej dzięki zawarciu rozejmu w Compiègne 11 listopada 1918 roku pieczętującego ostateczną klęskę Niemiec. Dzisiaj z wielką radością świętujemy niemal 100 lat suwerenności naszego kraju. Jak co roku na ulicach dominować będą biało-czerwone barwy. O godzinie 10 na Placu Warszawskim obchody rozpocznie koncert Górniczej Orkiestry Dętej Makoszowy. Po wystąpieniach władz miasta i programie artystycznym przygotowanym przez uczniów z Zespołu Szkół Ogólnokształcących nr 11 nastąpi złożenie kwiatów pod tablicą pamiątkową przy Muzeum Górnictwa Węglowego. Następnie zebrani udadzą się do kościoła świętej Anny, w którym odbędzie się msza w intencji ojczyzny z udziałem chóru Resonans Contuti. Po nabożeństwie pod krzyżem na placu kościelnym zostaną złożone wieńce i kwiaty. Jedną z imprez towarzyszących obchodom Narodowego Święta Niepodległości będzie piątkowa gala operowa, która rozpocznie się o godzinie 18 w Filharmonii Zabrzańskiej. Filharmonikom pod dyrekcją Sławomira Chrzanowskiego towarzyszyć będą uznani soliści.